Hello. Jotono no sari kaham. Hingke tei haino hai lamsogo ani channel o. Hingke chwng second day wngkha oro West Bengal o sokpaimani. Hingke tabuk hingke chini friend rok to tini bo baksa sokpaikha, miya baksa sokpaikha. Hingke khwna bo baksa sokpainai, hingke tini sari horo je flight bai phainai rok to yango flight station ni hoite mojomo chal bwla. Hingke je horo rogo wngkha flight sari rogo sokpainai hingke yango phungo rok se sokpai po hor. Tei 10ta, baksa 10ta rok sokpai po, hingke borok to habwi tongna nangano, hingke bongni bagwi bara nai tongna nangano borok. Oro sokpai to tongna nangano bwla. Hingke aboni bagwi chwng tabuk ani friend ni bagwi nainani bagwi bara nainani bagwi thanglai tongo. Bo nai tongdi hinwi sama bo ma naisinai. Hingke uro khali tongo hinwi sao. Dolok swkang miya sokpainai rok khali tongo hinwi sao, hingke aro kisa nai naigwna. Hingke norok nai tongdi soya khaiwi. Yang ni hostel system khai se toni bo bara bo ekta room bo bed nanglai riwi char pas jona khaiwi. O room bo hingke e jaga o hingka hingke chini dol khoroksa tongo. Oro bo miya phainai rok tongkha, oro dui jon, oro dui jon, oro bo soi jon ni bed aro nai naigwna. Norok soya khe nai tongdi. Malik bai malai nai naigwna tabuk malik nogo tong. Bwrwi borok ba saichung hingke tongrakya phu. Ani bagwi dolok tongma jaga no. Nai rwsino. Mo jotono bara tongnai rok ma. Borok rogo. Jotono kupulung wngwi thangbaikha. Chini borok rok ma. Je porikha rinai rok, je khainai rok ma. O, chwngbo laisi hai kwlaha. Tola se. Eko yango se. Oro juta kong se nangkho. Hai kheno hostel system khai bed nanglai nanglai khe tongo. Hingke ani dolni bagwi biko oro kaisa booking khe kwlang sinai. Yango bo eko tongo duita. Domo hai kheno hostel system khai toni kha ta. O, yango glass mang si blasa. Hingke o jaga o dino 100 khai tongo ta borok. Chana khe nijini borok, hingke chana kisa nijini icha hinwi tonglaio ta bara mangnwi ko tei hai kheno hostel tonglaio bui bisi. Tini Brihaspatibar, hingke Brihaspatibar ni dino hingke oro bazar o wngkho. Hani phuru kai dogan rogo khulokjak phano oro rok wngya, mwkhwtwng dam ekdom kwlai kwlai pho Bisubar o kai. Hingke aboni tini poja sakai mwkhwtwng narwknai hinwi tong. Dam kwlai kwlai pho yango mwkhwtwng. Bwswk dam laina tini naigwna ta puila bazar manjakma ba. Sari khoro se phainai. Tabuk khai bazar borok jomikha. Iko chini dolo phaijak bazar khaina bagwi. Ha? Moris, moris. Moso 250 se 50 taka hwnka. 250 se 20, 15 taka moso. Chini engle 100 se 20 taka ro. Moso naidi. 215. আর আলু কত কিলো? 28. Nahar khwlaimani yango bo. Ang khe vlog khai bo, bo khe ponchayat khai bo. Tamo bo chalaio bongoro. Tamo kotor jakhai. Tamo bo mo bwswlwi bwswlwi chwng khe saimaya. Mokhai Narsinghapurni hatini mangpili. Tei rok ongkhorjak. O nespati swngnaina da? Nespati swngnaina da? Omo thalik hai ko, thalik bai kutung hai kumun ko. Kutung no. Test khakai chai nai se bayo. Bai mano. Ang mo mano kha. Busu sa ali wa. Ha? Ali ya mo. Kaisa khoknwi kwlai, kaisa khoknwi. Kwtwi kwtwi da. Boton na ni. Ang khe medium na. Kaisa kalang chai nai gana. Kutung pan kumun hai ko. Mo 20 taka ni kwlang nangkha. Twi ma bo twi sugo mar khai kuthung pano kumun hai. Aro Norsingho bazar ni hatingni twi haikha baksa jaga hwng, baksa baksa khe sini ni slai dam, baksa khe kom. Omo hwnkha hwnkhe toktwi peti o wngkha 150. Chini engo hwnkha hwnkhe 170 nango, hwnkhe motamuti 22 taka ali khe mama ba, chini engo hwnkha hwnkhe 25 taka rok, 26 taka rok nango, motamuti kom no. Hwnkhe mo khe thalik kumun kwthwng hai wng tongo, hwnkhe mo khai 20 taka ni paimani atta mankha. Khe cha, ko boi ko gamsa chakhwna mo hwnkha hwnkhe wngko chini engo hwnkhe 100 rok nangphu mo haijak, hwnkhe oro hwnkhe 50 taka khai mankha, duita 100 khe mankha. Mairung khai asta dam chini engni slai. Hwnkhe mo hwnkha hwnkhe 33 taka kg, chini eng khai, chini engo hwnkhe 22 taka rok phu, ang bo samya kumo rok ruk, yango rukjak mangra yakho, agoi yango rukjak ya atop ma yakho, ta khe chwng phaikhe ba tunai hinwi sao, ta khe bara tongnai rok phaikhe ba tunai, agi paisa ni kwrwi hin tujak ya hin sao. Mo khai 33 taka ma rikha. Hinkhe apple, apple hwnkha hwnkhe, mo hwnkha hwnkhe 60 taka kg. Chini engo mo hai hwnkha hwnkhe 100 rok nango. Mo 60 taka kg, oro 500 gram tukha. Hinkhe eko mo phantok. Mo hwnkha hwnkhe 20 taka kg phu. Mo khe chini engni swk da saimaliya ang bo. Pai loi kwrwi. Tomato khe chini engni swkno 10 taka paima thainai. Hinkhe baksa baksa manwi hwnkha hwnkhe, o, eko tok bahan tongo. Tok bahan hwnkha hwnkhe 200 taka kg phu. Haphano hisab khainai mani hotel chamani ni slai tei 200 taka bisi thaka chwng songwi chamani. Hotel ni hwnkha hwnkhe tei kisa thangya, hwnkhe aro hwnkha hwnkhe hotel o mang daily chana se je exam paiya sa hotel daily. O mui ni mui chathokya, bong mui rok thok mui hinwi chwng songwi chalaikha ta. Jeswk rang thangtwi hinwi songwi chamani bisi khe thango. Chwng joto tabuk hwnkhe chwng mela nani phailaijak sarigo, o jaga o. Eko ani dol thwngna nai tongo. Bini bwswk lucky tong naigra na, bini o. Bo bo thwngsinai. I khoroksa khe mok mankha. Jesa o nwng bo koti. Dak bwswk sabni kopal bisi tong naigra na. O jaga o Krishna mela poyang nagadula rok tongo. Hwnkhe naidi norok, ang bo thwngnai tabuk, thwngwi akonwi tam man bwswk kwpal tong naigra na, bike o tong naigra na. Wngkha thwnglai tongo ayango, hwnkhe nai tongdi norok. O jaga o exam rina phaima si sarigo, boring lai suka room o hinwi. Chwng eko mela naina phailaimani. Yang chini ang haino Janmashtami mela o tabuk thwngnani latari. Ani bwswk bike o tong naigra na. Mo hwnkha hwnkhe yango sahari rohornai jat phu hwnkha hwnkhe jesa phano koti nangkha hwnkhe mannai. Nwng je number target khaidi, kaisa number target khaidi. Bo number bisi kwbang tongnai. Ego mang rwdi, ego mang. Ego mang try khaidi, ego mang try khaidi. Tang ba ego kha. Number kaham. Ini. Ei, tin, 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 tin. Aat. Aat. 12. 13, 17, 20. Hey, olo in future abo nangwi mankha nini bagwi. Oh my, ABCD bai painai le chakhale. Tam mankha na sidi. Mo khati ton khai se bo jugo bo use khai na. Tai 2 bosor pore sound nangnai mo. Bangla medium no. B.Ed ni porikha. O habri bana ma ta. 36, 36 ma khe tini manai.